anak salah saya apa? Oke coy, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama saya Mojil Vlog ya coy. Nah. Oke coy, jadi kali ini kita terabas lagi coy. Nah, mantap. Kita main terabas coy. Bosan di jalan-jalan raya aja coy. Jadi kita terabas nih. Wih, jalannya licin banget cuy. Anjir, mau naik. Naik coy. Anjir, ngepot. Licin coy. Mantap jalannya off-road. Itu motor gitu. Bisa kayaknya cuy, turun cuy. Mantap ada motor di sini. Ke ladang paling. Cuy, lanjut. Mantap. Yuk. Jalannya mantap cuy. Lanjut. Mungkin nggak bisa sampai sana cuy. Coba lihat dulu lah. Oh, nggak bisa cuy. Motornya cuma sampai sini. Nggak bisa ke sana. Di sini cuma jalan setapak aja, jalan orang cuy. Nggak bisa itu gubuk ya. Sana kali cuy. Kita balik aja mungkin ya. Sini nggak ada jalannya lagi. Oke cuy, jadi karena nggak bisa dilewati sana ya, udah mentok, kita balik aja. Cuy, jalannya bebatuan cuy. Mantap. Mantap cuy, kalau terlalu laju kita nggak bisa cuy. Langsung itu apa? Ini trek cuy. Kalau terlalu kencang langsung nge-share itu. Harus pelan-pelan. Bebatuan cuy. Kapan cuy itu anjir. Jalurnya kok mantap. Oh anjir. Oke coy, wah mantap pokoknya jalurnya.
Nih pemandangannya mantap sekali. Pokoknya anginnya sepoi-sepoi. Becek banget coy, karena habis hujan tadi makanya becek banget, anjir licin coy. Lanjut lah. Bisa dilihat coy, licin banget, turunan lagi. Nih. Yes. Coy, jadi ke bawah itu ada jalan coy sebenarnya coy. Ini ke bawah juga ada jalan sana tuh, tapi kayaknya susah motor coy, mustapak paling sampai situ doang motornya, nggak sampai sana. Mantap banget tadi jalurnya coy. Mantap. Ini yang kemarin saya lihat penampakan di sini coy, di pohon situ ya coy ya. Pas saya jalan ke sana itu saya nengok ke sana gitu kan. Tuh waktu mau maghrib coy, 5:30 kayaknya saya ngonten ke sini. Tuh ya nggak tahu, dan ada orang menangis juga cuy. Saya cek itu. Kalau sekarang sih baru jam berapa nih? Jam 4 ya kayaknya ya. Aman kayaknya lah cuy. Ya daripada saya gabut makanya saya ngonten ke sini hutan pinus cuy. Ini motor enggak itu ya, ngelang-ngelin mungkin ya. Saya mau lihat ke bawah cuy. Ya sini aja dulu dah. Enggak apa-apa cuy. Ini aja lah cuy. Pinggirin aja cuy. Coba kita lihat yang ke bawah cuy, siapa tahu kita lihat jalurnya aja dulu. Kalau enak ya kita lalui, bisa ngonten ke situ cuy. Saya juga belum pernah yang ke bawah sini cuy. Kalau yang bawah sini saya belum pernah. Kayaknya sih enak juga cuy. Ada ini cuy, ada apa, gubuk. Mungkin orang yang ini ya, yang dares pinus untuk istirahat mungkin ya, kayak kia cuy. Pemandangan nih aslinya kue mian iki dulu itu wisata cuy, yang sebelah sana cuy, yang pisangan itu cuy. Tapi karena longsor jadi udah nggak dijadiin wisata lagi cuy. Oh ya, motornya cuma sampai sini cuy. Oh ada baju-baju apa itu ya. Oh iya, cuma sampai sini motornya, nggak bisa ke bawah sana cuy. Coba lihat, aduh tuh licin cuy jalannya, pakai sendal saya. Ini jalannya ke sini cuy, pinus udah sepi juga sih. Kalau yang atas tadi ada berapa motor masih ada di sana, mungkin belum pulang ya. Coba kesini lah, lihat-lihat. Nih kalau teman-teman mungkin ya, kalau gabut ya ke mana, warung kafe mungkin ya. Kalau saya kalau gabut ini ke sini cuy, ke hutan-hutan pinus. Biar nggak gabut aja kita, konten sini kan enak. Anjir, berapa ya cuy? Suara gobel, jangan-jangan suara gobel cuy, kerkat cuy, dengeran barusan cuy. Saya takutnya gobel itu cuy, babi. Aku diseruduk ntarnya mental. Tapi kayaknya udah nggak ada orang deh cuy. Ada suara kerkat cuy di sana cuy. Sana tadi suaranya. Bacak lah ya. Lihat ya. Wih. Hati-hati kita cuy. Takutnya keseruduk.
mental kita. Soalnya bahaya itu si gobel-gobel itu babi. Kalau sini mah terang cuy, karena hutan pinusnya udah nggak ada. Burung apa itu ya? Kayaknya sebelah sono cuy. Tuh, dengeran nggak teman-teman? Saya takut. Di sebelah sono sih cuy, sebelah sono depan. Saya takut sendirian cuy. Motor di atas lagi. Cobalah. Bismillah. Ini aja cuy. Ada apa-apa cuy? Aman. Hush, hush. Gobel apa-apa ya? Takut saya cuy. Sendirian soalnya. Takutnya gobel saya dikejar-kejar nanti, aduh. Oh ya cuy. Kayaknya sebelah situ tadi cuy, suaranya cuy. Coba cek aja ya, depan ya. Cek aja lah. Cuy. Oh. Ini cuy. Alah. Ternyata ini cuy yang pohon pinus cuy. Udah kering jadi dia. Tuh. Kemperkot dia. Karena mau jatuh kayaknya, untung aja saya lari tadi cuy. Kalau enggak ini bisa jatuh ntar karena saya ini. Bahaya cuy, kita ke atas aja cuy. Bahaya banget di sini. Pokoknya pas saya di sana tadi loh. Kalau jatuhnya pas saya di sana gimana cuy? Kan bahaya cuy. Bisa remuk badan saya cuy. Aduh. Ini kontennya orang gabut ini. Untung aja tadi saya lari cuy, kalau enggak saya bisa ketimpa cuy. Aduh, naik segini capek juga cuy. Motor di sana tuh cuy tadi. Jam segini aja udah nggak ada orang kalau yang jalur sini cuy. Kalau yang jalur atas tadi masih ada berapa motor itu. Paling belum pulang, lagi cari rumput cuy, biasa ngarit. Oke cuy. Ini gubuk yang tadi ya. Aduh. Nah itu jalan rayanya aja kelihatan cuy. Di sebelah sana cuy. Ini ada jalan juga tapi jarang dilewatin kayaknya. Makanya itu. Apa sih? Mungkin video kali ini segitulah ya. Karena saya kemarin di situ waktu pulang dari sana ya kan, habis ngonten lihat motor Mio cuy. Motor Mio itu variasinya modifikasi. Gak tahu parkir di sini. Makanya sekarang saya cek, takutnya buat yang enggak kan mesum atau gimana cuy. Oke lah cuy. Video kali ini saya akhiri, dan jangan lupa buat kalian yang suka dengan video saya, subscribe ya cuy ya. Oke, bantu subscribe biar channel saya berkembang, karena saya baru bikin channel ya cuy. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.